деана ду, хьалхе дохаделла дина. ТӀаккха хӀун хетта, жима инициатива йолуш, иштта оцу гӀуллакхана галдаьлла. Аьлла, берриг а хӀара бераш тӀебаьхкина Джамбул, Куршум, тӀаккха Мамед, Мисхан, Чарбудди, кхин кхин массеран а цӀе шех вер вац. ТӀаккха чӀогӀа дика гӀуллакх дина хӀара. Прочный, гуттар а дика вечный тӀай ду. ТӀаккха хӀара хӀума хиъна хьан сема, оцу догӀу гӀирмера югур вацарий хьаьжча, кхин дӀалаьцна. ЧӀогӀа специалист хилла. ТӀаккха Дела реза хила хьуна, хӀокху тӀехь дакъа лаьцначунна, съёмкам еллачунна, болх бинчарна. Амин. Дала шен дуьхьа дойла. Дела реза хила.